Oke men, assalamualaikum dan salam sejahtera men. So aku hari ini berada di Semporna dan bercuti-cuti bersama family men. Family planning, ini family saya men semua. Oke men, sekarang saya berada di Pakalangan B. So first time saya datang ke sini. Saya ini cuma ikut saja lah men. Saya bawa adik saya dari Semenanjung, ipar saya dari Kedah lah. So apa yang ada di dalam, jom kita masuk. Men, aku sekarang berada di dalam men. Apa yang menariknya di sini, jom kita ronda-ronda. Mantap. Oke men, di sini kawasan perkampungan Manampilik. Sekarang kesempatan ini saya bercuti dengan family. So saya try lah bawa bocoran men. So kita lihat apa yang ada di sini. Nanti saya setup. Mantap. Terus deh. Saya gunakan Microjig men. So harap-harap adalah strike. Woi. Tak tahu nih apa nih. Nak melawan nih. Anak kerapu kah? Oh. Anak kerapu kah nih? Anak kerapu bang.
So men, first drop of the day men. Mana ada tempat kita bawa? Tak apalah bang, kita kecil, kita selepas. Kita cari yang ada yang besar-besar sedikit. Bismillah. Kita cari yang besar-besar sedikit. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau yang di sana kita pergi ke mancing siring-siring tu. Sana masih baikan tu bang. Iya. Pulang sama. Ya. Apa nih bang? Boleh lagi. Wah, siapa sini? Apa itu? Hah? Bukan. Itu apa itu? Kenapa? Yang bisa nanti. Ini berbisa kan nih? Ini berbisa? Enggak. Belum makan. Bukan. Enggak bisa. Kau makan enggak? Enggak makan dulu. Oh. Kita makan tuh. Mana pada punya anu bang? Abang, bang anu tuh ada pelayas dalam tuh bang. Tai kenapa nih yo spesies baru kena? Tak tahu ikan apa. Tak tahu ikan apa nih. Rapuk. Ya itulah sangka ikan kerabu tadi. Boleh makan tu? Oh tuh tahu. Okey Ben. Belum bang. Ha? Belum. Taklah. Ni apa? Mana tahu harga 5 juta. Siakak. Siakak. Oke men, sebelum kami balik kami singgah dulu di sebuah pulau yang masih dalam pembinaan lah men. Nama pulau ini Tabblanus. Tidak jauh daripada depan tuh apa nih? Pulau Mabul men. Kami tadi dari sana men. So tengoklah jalan-jalan gitu tuh. Oke, mantap.